Da, Jed! Ti di dechrau marfer yoga yn barod o? Mae Sukhasana'n le da i ddechrau fi, dydi? Suka be? Sukhasana. Leia, sa'n gwybod beth ti'n siarad am. Fi jyst yn trio meddwl be fi'n mynd i roi ar Instagram fi heddi. Okay? Jed! Mae gen ti lot i ddysgu heddi yma. A da ni'n mynd i ddechrau. Fe roi hwn i ffwr. Ai! Dyn ôl! Haia Ceri, diolch yn fawr iawn am groesawu ni yma i dy stiwdio di yn Nanlla. Croeso. Fi'n edrych mlaen i arwain chi mewn bach o yoga, ond gyntaf mae gyda fi bach o challenge i chi. O, ni'n joio challenge. Da ni yn joio sialens, Ceri. Wel, cliw bach, mae rhaid chi wrando yn astyd ar y geirfau fi'n defnyddio. Okay, un cwestiwn cyn i ni ddechrau. Ydw i'n cael defnyddio ffôn fi i roi nodiadau lawr, neu... Na! Right. Sorry. Anadlwch chi fewn tro trwy'n jyst yn ymestyn y dwylau fyny tuag at y nenfwd, yn anadlu allan, jyst yn plygio ardal y wast. Dwi erioed i wneud yoga, felly sa'n gwybod sut bydd e'n mynd. Mi'n barod i fynd. Dewch yn ôl i'r canol, yn anadlu allan, jyst yn ymestyn yr ochr arall. Ond dwi ofyn illa fydda i chdi bach yn orhyderus. A bod Jed yn mynd i gael y look ma o fod yn beginner a bod o'n mynd i wneud yn well. Nôl i fewn i Sukhasana. Ond dyna chi di twymo lan. Dim ond rhydd. Mae'n neis cael ffilmio rhywbeth. It's just yn golygu bod ni'n cael fo chdi bach yn dawelach. Hwna'n lyflu. Mae Stwnsh yn gallu bod yn wyllt, felly mae'n neis i cael change fach. T'mo? Felly nawr bod chi wedi cael cyfle i gynesu, cyfle i ennill pwynt. Felly i fi mynd i ddangos flow i chi a fi eisiau i chi perfformio'r flow gwmws yr un peth ag i fi wedi wneud. Dwylau fewn i Namaskar Mudra. Lovely. Ni jyst yn mynd i fynd ar droed chwith. A wedyn o fan hyn, dewch chi fewn i chwaraewr 1, dewch chi fewn i chwaraewr 2. Gret. A wedyn syth nôl i fewn i sefyll gyda'ch Namaskar Mudra. Namaskar Mudra. Namaskar Mudra. Hwna'n ffyn i ddweud, nid fe? Ie. Felly pwy sy'n eisiau mynd gynta? Jed! O, reit. OK. Poblog! Diolch. Byddai angen siwr o fod. OK. Jed, oedd hwnna'n rili dda. Ni'n smasho fe? Smashed it. Smashed it. Wel, nhw'n berffaith. Wel, ni'n gwybod bod Leah yn gystadleuol, felly fydd hi lan ar gyfer y her, ond mae hi wedi cael profiad yn neud yoga hefyd, so fydd hi'n mynd yn reit dda, fi'n meddwl. Okay. Da iawn. Yn anffodus, Leah, nes ti jyst yn cofio un darn bach, sef y Warrior 1. Na! Nesaf, pwynt arall i'r un sy'n gallu dal y pose, y goeden, yr hiraf. Felly na i ddangos i chi beth yw'r goeden. Eto, ni'n dod o'r dwylo i fewn i Namaskar Mudra. A wedyn, pa bynnag gos i chi'n teimlo yw'r cryfa, yn gadael y gos yna ar y llawr a just yn codi y gos arall ac yn dod i fewn i'r goeden. Reit, ydych chi'n barod? Felly pwy bynnag sy'n gallu aros fyny hira yn neud y goedan. Mynd fod yn hilarious. Barod? Barod. OK. 3,
2, 1. Ewch amdani. Hei, fydda ni mewn drwy dydd. Mae'n iawn dy fi. Dwi'n enjoy hwn. Fysach chi yn gallu codi'r dwylo tuag at yr awyr. A cael llygad? Oh, all right. Na. OK, roll 3, Leah. OK. 1, 2, 3. Hwn yn anodd. Mae rai fi fod yn onest, Jed yn anffodus. Be? Nes di ddim cael y llygad. Jed! Oeddech chi'n cheatio! Yn gweld Leah yn stryglo gyda llygad hi ar gau yn really funny, so oedd e werth e. Gyda chi 1 pwynt yr un ar hyn o bryd. Jed, oedd hwnna'n rili dda. Na'n ffodus, Leah, nes ti jyst yn cofio 1 darn bach. Na! A cael llygad? Na! Jed, nes ti ddim cael y llygad. Oeddech chi'n cheatio! Gyda chi 1 pwynt yr un ar hyn o bryd. Reit, felly ni wedi cyrraedd y challenge olaf. Ac ar ddechrau'r sesiwn nes I ofyn I chi wrando'n astyd ar y geirfa o'n i'n defnyddio. Yn ystod y challenge yma, I fi yn mynd I weid enwau y poses gwahanol, a wedyn fyswn i'n licio I chi I ddangos I fi beth yw nhw. Mae rai ohonyn nhw fi wedi gweud, a wedyn mae rai I chi falle erioed I clywed amdano o'r blaen. Felly fi'n mynd I adrodd 5 pose, a wedyn chi'n mynd I gael 1 pwynt am pob pose chi'n gael yn gywir. Jed, ti wedi gwneud nodyn meddyliol o'r enwa yma, achos dwi ddim. Na. Wel, pob lwc, boys. Geirfa yoga, off top ym mhen, dwi'n gwybod, shavasana, downward dog, child's pose, y gadar, warrior 1, warrior 2, reverse warrior. Pa eirfa yoga fi'n gwybod? Yoga? Na gyd, really. Downward dog hefyd, ond sa'n gwybod os mae hwnna'n gywir chwaith I fod yn onest. Yr un cyntaf yw Suka Asana. Hwn, da ni yn efo'n barod. Ond di? OK, oedd hwnna'n reit hawdd a mae'r ddau o'na chi'n gywir, felly pwynt yr un. Y nesaf yw Bada Kona Asana. Leah, di cael yn gywir! Yr un nesaf yw Chatas Pada Asana. Mae hwn yn guess. Sa'n gwybod. OK, Na, ma' hwn yn- ddau ohonoch chi yn hollol anghywir. Ond I fod yn deg I chi, fi ddim wedi dysgu hwn I chi. Felly, Chatas Pada Asana yw dwylo o dan yr ysgwyddau, pengliniau o dan ardal y pryd. Dyna be o'n I just mynd I A wneud. fi, Mlaen i'r nesa, Namaskar Mudra. Da iawn! Chi wedi bod yn gwrando o fi. Yes! grando! Chi. Am unwaith. A yr un nesaf, Meru Asana. Be ti'n neud? Guess. Clyw, mae'r rhan fwyaf o pobl yn gwybod beth yw'r enw yma yn Saesneg. Dweud e unwaith eto. Downward dog. Downward dog. Ie, Leah, ddysgu fe'n gywir! Jed, sori o ti bach rhy araf yna. Mae'r ddau ohonoch chi wedi wneud yn wych heddi, yn enwedig ti, Jed, os bod ti heb wneud unrhyw yoga o'r blaen. Diolch. Ond yr enillydd heddi yw Leah. Dwi wedi rili mwynhau heddi, mwy na o'n i'n meddwl bysa fi. A falle, fyddai'n dechrau cario ymlaen I wneud yoga yn y dyfodol ar ôl hyn. Dwi hapus bod fi wedi ennill, ond hapus ofnadwy bod Jed wedi cael dysgu a wedi cael dechrau I siwrna yoga hefyd.
Ceri, namaste. Diolch yn fawr iawn am heddiw. Nathon ni wneud yn dda, do? Chi'n neud yn wych, chwarae teg. Chwarae teg, Jed, fi oedd yn y yoga blaen chwai. Jed? Mae o wedi llwyr ymlacio. Na, wasg yma. Beth oedd...